Pomeraj se, neću na... Aj! Za njim, Igore! Idi! Po sred, po sred! Uveka šuti, onda ćemo ruke, ne sme da šutira! Za njim, idi! Pićo, stojiš blizu dola! Uroš, gledaj go, neko se ujeveli! Nema zaleta, nema ni gola. Ima zaleta, znači ima i gol. Uroš. Pomeraj! Danji! Alo, Ani, dođi vam! Pusti dole! Stavljaj! Subota, semafor, 1-1. Za Mikajla, široki puta. Pomeraj tu. Dalje. Pomeraj, samo prema loptu. Idi. Okreti, dalje, nastavi, dalje. Uro, gledaj ko, Uro. Ne gledaj kome će dati, gledaj ko. Evo ti. Dalje, nastavi. Svijelom. Blok. Piću, evo, kraja. Tako je, bravo. Široko desno, Ničiću. Promeni mjesto Mikajla i Fića. Promeni odmah mjesto. Beži Ničiću tamo, može i drugi izvedi neko. Izlazi. Ti moraš da si van dedu, beži. Široko desno. Pomeraj. Odura se, pomeraj. Ko izlazi tu? Ničiću, da vidim. Idi. Ej, kad je lopta, znači tamo, kad je lopta, na sredini, slipka na sredini. Ne čuje se brojno. Uro, što si izaš, Uro? Ilija, ruku. Tako je od... Pićo, jasno, Ničiću. Uro, tri tamo sredinu, Uro. Tako je, Mikajla. Jasno! Ovo, malo ne mogu. Ej, jasno!
polako. Pa idi ti polako. Bravo, Dule! Dule, vidio si šta radi? Igra kriku do bloke, Ajde, čekaj me. Pića! Pića! Ej, ajde! Naša Ignja! I Dule, vuci! Nemo njemu, ajmo, dalje! Dalje nek njadi! Penal za Mikajla, sve gledaj. Tako je. Pića, imaš... Niči mu Ajmo! Pazi, idete. Idemo za krila. Omerić se ovdje, strigu. Reći za krila. Ajmo. Dođi, Juro. Dule, desni bek. Stvari Dule, srednji bek. Pića, desni. Slušaj za prolaz, ili za Ničiko. Kreći od Mikajla, čekaj. Sad, na 3. Dođeš, Ilarija, Ničiko, Delaš od kada, Ničikore? Isto. Evo. Princ, dođi. Pa faul, daj 2 minuta mu. 2 minuta to izbaci. Pa povukao ga za ruku. Dobro je. Umeri se, dan, gdje je lopta? Dule, Gustina. Mikajlo, Pića, prilaz. Tako je. Jaci, kontra, sta. Tako je. Ničikore, i ti si prilaz. Četvrtog i petog. Dobro. Gdje je blokada? Dođi, Nikolić, dođi. Pomeraj! Bravo, Dune sve u tebi. Dimitrije, ti Blanša. Jači su. Semafor! Ne spali, nego je Pića po sredini. Bravo! Ej, kako može Pića da šutne čovjeka? Ej, pa plaći ti tamo da ti je noga. Kako ti sve? Penal za Piću sa beg. Ničiko, želimo ti igrač. Napadi go, napadi! Dalje! Sad ti je jetje! Trudaj! Dobro ti! Pomeraj! Bravo, Dule. Bravo, ajde. Ovako sam. Ajmo, Gošo! To! Penal za Uroša. Sa krovnom široko, sine. Prema lopti! Ničikore, tamo Ničikore! Nije skraći! Da, noga. Pazi, kontra! Jao! Mikajlo! Pića! Bravo! Penal, dobro. Kad je ja kad izlazi? Kad pričam? Bravo! Ovo, Magar, sad znači penal sa trolugom, Magar. Nije straći. Bek. Trolugom, Magar. Ničikor ne izađu 2-3, nego tamo šire, tako je. Trolugom, široko. Mikajlo, trolugom, majmune, jedan pre majmune. Pomeraj se! Ignjat! Dobra. Halo! Ne gurat, nego ruka da ne može na loptu! Brzaj, Pića! Pomeraj se! Brzaj! Dalje! Evo, brzaj! Evo! Da!
dalje! Oj! Uroš, priti Uroš! Nastavi! Brzaj, brzaj! Bravo, bravo! Kontra, pazi kontru! Bravo! Penal za Mikajla, sa kolom Šiveće prema lopti. Idi Timpore! Prema lopti! Uroš, biti! Ubrzaj! To je usko! Prema lopti prvi pas! Jati! Do kraja budi! Bravo! Biti, ajde bre čovječ! Ne možemo da šutira na ruku mu idite. Penal za Mikajla, sa akcijom to je sigurno. Penal za Mikajla! Od Mikajla treći! Pomere se! Akcijom broj 3, 6. Pomere se! Ivana Ničipora! Do kraja! Dobro! Spremi! Nije ništa! Nisi povukao, nisi radio ništa. Penal za Mikajla! Akcijom Pomere! Penal! I vidi Ničipora! Pomere tu, iziđi! Baš sam odmah! Odmah! Opet! Tako je! Odine dalje! Ne možeš ti! Pomere se! To, pit! Pomere se! Sviraj! Dobra! Idemo, nizaj! Za krilo! Dimitrije! Četvrtog i petog! Ajo! Pomere se prema lopti! Dule srednji, svi će red! Dogovor! Za fiću široko i nastavak! Ubrzaj, Dule! Široko, Dule, loš pas! I nastavak! Hajmo, ubrzaj! Vidi Ničipora! U zemlju! Dalje! Eto tu na loptu! Evo ga! Vidi, brada, loptu! Pazi kontra! Faul! Dimitrije! Idemo kod četvrtog, Dimitrije! Bravo! Bez svađe, ajde igrajte. Napadaš između četvrtog i Višak za petog, Ničipora! Dimitriju! Vičaka 3, Dule sa 4! Pomere se! Bravo, bravo! Dobro, ajmo! Ideš, duboko, ide ti! Veliko vrši pitu! Duboko! Isturaj! Tako je, ajmo! Ruki u ruku! Ajmo! Ajde, gnjavi pre! Dalje! Vas dvojica! Pomeraj! Ili pas! Bravo, Lik, bravo! Govori se! Stinu sad, veličku pritisak! Kinja, pritisak, Dule, dugo! Ikrivo! Otik! Naša lopta! Pazi krilo igrate, skroz u čošku. Ničipor ovdje, Uroš, Gustina! Šut, Saruša, šut! Dalje! Ajde, ide on! Ruki je spremi! Tako je, šut! Ajmo! Naš ignat! Ajmo ignat! Kejnat! Dođi, Uroš! Ode! Najviše izdavlja.
Ignjat! Dule, plus! Dule! Stani osvojio! Dođi, dođi. Dobro, širok pinata. Vlasti Uroš, širok pinata. Ničipone, na drugoj strani treba. Uroš, podbaci Mihajlu. Dovedi loptu, vidi, napred, Ignjat. Ga Ignjat. Jao! Mihajlo, dođi. Aj, vamo neko! Tako je. Idemo čisto do gola. Dule! Ničipor povedi. Bravo. Ignjat. Dule, plus. Dimitrije, stani! Ignjat plus! Bravo! Tako je! Širi to! Veliko plus! Prekori! Tako je! Ajmo nastavno! Dođi Dule! Za Uroša široko i nastavak ka Ignjat! Blizu zonu! Nastavak! Tako je! Gdje su ti, Ničipor? Da, to. Sad šumi u stavi dupe, pa jel ti dupe, kad nema prišta. To se otvara što gola, bre, odradite malo tu krta. Ti će glavu stavi, razumeš tamo to je finale. 3 koraka ide. Dule, plus, Dule! Ignjat, Dule izavedja ti to je. Pića, nema dve ruke, nego na kuki na ruku izađi. Do 7,5 metara, jedan korak. Veliko, sastavi. Ničipor, pomeri se tamo, ne. Tako je, Ajo! sam. A mali je, nemate završati. Stojako nema. Koka. Za Mihajla, široko i niš, Ničipor se te. Pomere se! Mihajlo! Dođi. Aj, probudi se malo! Ne, penal za piću, sa beg, Pomere se! Ničipor, tamo, druga strana, čovjek. Beg, Pomeraj! pićo. Dalje, ka pići, evo. Pići. Tako je. Ovo, ej! Još glavu, Bajra. A nije uzmeš na pol. Nije bilo dobro. Već 5 minuta. Čemu je problem sa Nišom? Čemu je problem s tim da ne možeš da poloviš stranu, znaš? To je ispred čovjeka. Jel' tako? Ajmo sad sebi. A, tek sad sam skopirala. Dule, širi, Ignjat. Kina. Ničipor, izađi. Ničipor, tvoj pilot. Tako je. Znači, kad i on izađe,
Ruka ti je odeš pio. Ti pred tim kažeš, ti ću svoj pio. Dule, širi prvi pio. Tako je, Dignjar. Tako je, Davino. Pomeri Nikipor, Nikipor nije odradio. Prošle lopte, ovdje se pomeriš. Penal za Mikajla, pomeraj! Nikipor, gledaj lopta! Nikipor, daj desu! Penal za Mikajla, bek. Pomere i ruke! Napadi go! Nikipor! Dule, Nikipor ima! Izašao čovjek, samo popakiš. Dule, prvi pas i ubrzaj. Prvi pas, poslušaj, ako ne mogu ubrzaj. Široko levo. Ajmo Velič. Pomere se! Bravo, na. Dođi Veličko, dođi. Kako učimo je da ne može da lopta? Ovo krenuo da beri. Uzmete, djevno i stav. Ono brže kretanje. Dule, dođi. Sad samo, znači više za prolaz, više za ništa. Pomere se, samo se pomere. Na 4, između 3 i 2, bliže. Tako je, do kraja. Op. Široko, pomeraj, bliže zoni. Pomeraj! Pića, dobro, ubrzaj loptu, evo ti ga. Dignjar. Bravo, Stani, široko. Bravo! Beži. Kajlo, te. Pića, 4. Bravo. Bravo. Sve je bilo, Joco. Ajde, Dunale! Široko, 10. Ajmo odmena! Na 4! Sad široko! Široko! Da se pomere kraj! Tu, prekini mu napad! Nikipor od sebi, pogledaj ga! Prvi i drugi pas! Bravo. Kristi Joca, bre! Joca! Pazi, kontra! Pića, tenis! Igore, dođi! Uro! Ne stani široko! Nikipor, pomeri se ovamo, ne! Uro! Tako je! Ovo, to moraš izgledati šut! Pića, prestani ispred, ne gure! Ispred stani, Mikajlo! Igraj, raširi to! Pića, pomeri se! Mikajlo! Izguraš malo! Bliž Pustinu! Mikajlo! Bliž Pustinu! Uro! Dignjar! Bravo. Otvori to! Napad ka drugoj se stiži široko do krila. Nikipore, široko do krila! Joca, sad! Joca, gdje? Tako je! Daj Dule tu krilo, bre, igra, imaš i krilo, jebo. Uro, čime se? Hoće ti više ona, gdje je ovo? Idi! Dalje! Prvi pas ima! Idi, bre, Uro! Idi! Sve je bilo? Idi, ima 6 raptora! Mikajlo, beži, bre, tamo na levo, beka, bre! Pomeri ruke, mora biti ruke spremne. Lazo! Dalje! Nikipor, nema Lazo, ne čekaj ga na 6, Lazo! Bravo, bravo. Bravo, golmane. Nikipor, želi se piće! Vrati se, Mikajlo! Na širi!
Pića, stani između dvojice, Pića, opet Pića, Pići korpio. Mihajlo, ruki irti telo. Pića. Dobro. Dalje, nek njari. Daj Ničifmoru, bre. Uroš, pio, Niči podjeti bek. Bravo, Ničifmore, bravo! Raširi! Mihajlo, vrati se na štiti liniju. Zaštiti liniju. Štiti liniju. Riči for. Pića, pomogne! Zastavi! Mihajlo, pomeri ka Piću. Tako je, ruku. Ničito, tako je. Hej, ponovno, Uroše. Pratite igrača, nazad, pratite široko. Piće ispred čovjeka, Mihajlo. Pići lepo. Tako je, ajde. Dobro. Aj bre, nešto, treba lopta, putuje, imaš Dinar, dođi do nje i da je pipu. Može Mihajlo, nastav, može. Ajmo sad ubada između. Tako je. Malo. Od 5-12 metara, koji ti? Uroš, ne čuje ništa. Čule, Vidite malo mesta. Za loptu. može Mihajlo. Mihajlo, Pići leđe. Ajde, daj ga sad. Bravo, da čekaj, daj. Stani priju, nemoj se stati. Više se da. Odbrane, čekaj ga tu. Široko, ne. Tu, dijagonalni stav. Tako je. Više Mihajlo. Ova ga unese u jednu. Gotovo. Idi čuvaj srednji beka da ne primi loptu. Mihajlo, ti si krajnji. Hej, vi ćete srednji za gola. Skroz, ne primi. Pića. Ajde, Ničifore! Ajde, bre! Brzo. Pomeraj, bre. Ajde, Ničifore! Niči prevodi loptu, daj tako. Ajde, Ničifore! Ej, znači, gotovo sam stavio. Idi. Znači, niči. Ti pravi, ti pokrivaš desni bek. Mihajlo, ti Dule, vrši pritisak i Mihajlo vrši pritisak i ona na sredini. Pritisak! Već, tako je, bravo. Niči, ne idi ti, kad ideš široko, to je Uroš. Naprijed. Idi, Lazare! Bravo! Sve bilo. Šamar, aj šamar sad. Ajmo, momci. Lazo, tvoje ruke dole, gore ruke, pomerete. Dijagonalni stav, radi nogama. Pomere. Radi Dule, radi nogama. Uđi Niči prema drugom. Ajde, Ničifore! Ničifore! Bravo! Nemoj igrati na nisku, Pilko, ne igra nisku. Napad kad prvo široko sile. Dalje. Pomere. Napad kad prvo široko idemo. Broj ti igrače. Pića širi. Pomeraj. Igra na svojoj strani. Baci Dule, pomeraj. Igramo na Pića, baci Niči. Napadi. Pića, Niči. Dobra! Lopta, igraj krajnik tamo. Šest kola igramo. Pići pomeri se malo. Pić je ispred čovjeka, Mihajlo drži Pići leđa. Joca, Pići. Žuri! Do gola!
Vidi se! Vidi se nogu, stani! Udaj, diši, voda! Bravo, bravo! Imaš 5 iz matematike, poli tu. Daj mu loptu. Bravo! Imaš i brani!